Apsc KARDOM kadukawe Karbitich 2.0 YouTube channel long kilangara to anapans tame na penali tumhan puthot nili VORENG AWARSAI APHUTHAK si LABANGSO video long na 1 pig lo na penali tumjang si kladak alam kachini kang tung pulinali tum LABANGSO video kicheng ben kijud an kilangi apansi nili hin pens tame chuning ri iglo la pen nangli tumjang si LABANGSO YouTube channel long nang kahomri milang pulte kachingon pen subscribe ingon la pena dum hesta me belar jan theklangi hodax ta menani tum ber poni danon la lo putem monon pinili ajada son le LABANGSO YouTube channel long upload ta menani tum mobile long an notification le penali tum birta kelong da pranya phone tang de pini LABANGSO VORENG AWARSAI APHUTHAK li pathiek pen chathan ponona la pen lang ponona Public Service Commissioner hin pen mate APSc hin pen stame dag VORENG AWARSAI APHUTHAK notification paklang pon iglo kaduka ve pen dag 10 an senior information la pen public relation officer la pen junior information la pen public relation officer under information public relation printing la pen stationery department Assam post tak paklang pon iglo la Ning Kehang abang phu abang phiatum nalitum jogdon igi pulote details lang penle nalitum jogdon igo tangte non ingson sonya lam LABANGSO APSc recruitment APHUTHAK le non lang ponona na penchi than ponona aprang sinalitum la screen along thek pon long ikpo Assam printing and stationery department recruitment details la dapen number 1 along bangke senior information la pen public relation officer upon da kaduka weapon number of post bang 4 do dak unreserved bangke 3 do la pen OBC MOBC tumhan EC do la sinalitum da unreserved adem nalitum jogdoni pulte jogdon iktame la pen scale pay bangke da 30000 men chinglok 1,10,000 analitum long pon ikpo la pen education qualification chithan ponante a graduation in science art commerce from any recognized university azat pen stamilas staminalitum science art stream commerce kasal itang graduate ken tang abang phu abang pinangpo la pen degree do nangpo diploma hai huitanalitum dak do nangpo la pen a good common over english anat teknangpo la pen knowledge of assamese ta sab so ke teknangpo assamese alam stame la pen knowledge of computer hin stame do nangpo the candidate must process a maximum 6 month diploma do nangpo computer certificate abangke the pen number 2 along bangke junior information and public relation officer apanta dak plian post bang do iglo la pen that OBC la pen MOBC apan ingsi do la pen unreserved dak kethom analitum thek pon long ikpo unreserved la pen salary bang kanalitum la skill screen along thek pon long ikpo la pen education qualification bang dak ingsi velo nalitum mala athak ke do tengla la pen age mate arta lang damlo pulte 21 years pen 38 years abang phu mate abang phinang pol abang song bo arta bang dunang po 38 pen daki ong kalidat la pen 21 pen ta ki kom mate ki zoom kalidat nang po arta bang ke la pen ke apply ning bang la son la bang so video description along sta me link ni lipi ikpo jong sida long le pulte nalitum telegram channel hombre go ora sta me ni lipi ikpo la pen nalitum la bang so article long wang pen sta me nalitum long pon ikpo link bang ke LABANGSO link pen dami pulen nalitum afrangsi online apply la sodim ber nang po la pen registration ba prana po registration date pen fit nalitum login nang po login date pen fit personal details pen education details pen kenang sa sort documents nalitum upload nang po la pen fee bang payment nang po la pen kijut si nalitum LABANGSO application form bang print out igdet nang po la pen dak nalitum la screen along lang pon igon senior for senior information and public relation officer post la bangke starting bangke 18 June ben sicheng pon pala pen ki jutsi la bangke 17 July 2023 lo la pen puthat for junior information and public relation officer post bangke dar 19 ben sicheng pon po 19 June pen ki jutsi bangke 18 July anse last date la pen application fee lang dam te general la pen EWS ataman 297.20 paisa la pen SC ST OBC MOBC tumbang 197.20 paisa BPL la candidate tum 47.20 paisa la pen PWBD candidate tum 47.20 paisa anse pinangpo application afi bangke la pen important date la pen link bang nalitum LABANGSO
article lang wang tan tum long ikpo dakpen important date da tum screen long tek pon long ikpo a date ma ani liamo tengla 17 June pen si chengpon pon lapen 18 July an lapen dia ekta 17 July lapen 18 July si last date lo lapen notification nali tum labang so dim hini notification do ingsi bang senior IPRO lapen junior IPRO lapen for registration online bang nali tum labang so link article lang wang pen stami nali tum dakpen long ikpo for apply online nali tum dakpen long pon ikpo lapen lahai hoi notification nili telegram channel long stami nili pig elo nali tum hadak dam pen stami humri dam ikmilo nala lasin nali tum ninghang pulot labang so awareng awarsai nali tum jogdon igon lapen video kan master on nali tum serigo karbing long arat stami palang iknang lapen pachini ikna asipinia video long bani le pathiek pel anchor la sipina kaprek put a video long le chitong nang tang domi thak me kadu ka ve carbitis 2.0 youtube channel long kilang ra don fast tame nilhin pen kardom